Alhamdulillah di kesempatan yang berbahagia ini kita kembali berjumpa untuk membahas tentang ikhlas. Apakah ikhlas? Ya, bagaimana caranya agar kita ketika beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala bisa ikhlas? Ya, langsung saja bersama kita telah hadir Syekh Abdurrahman Al-Maikih. Ila fadilatul Syekh falyatafaddal mashkura ma'jura. الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم Waalaikumsalam. درسنا اليوم إن شاء الله عن الإخلاص. المراد بالإخلاص هو التصفية والتنقية من الشوائب والأخلاق. Nah, setelah memuji Allah Subhanahu wa taala bersabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau mengatakan bahwasanya materi kita di malam hari ini waktu Indonesia atau sore hari waktu Saudi Arabia adalah tentang ikhlas. Ikhlas pengertiannya adalah membersihkan sesuatu dari sesuatu yang kotor. Jadi membersihkan sesuatu dari hal-hal yang memang tidak layak yang ada pada sesuatu tersebut. Nah, Syekhana. والمراد به إخلاص العمل لله سبحانه وتعالى. هل أن يراد به Dan yang dimaksud di sini adalah أن يراد به وجه. Bahwasanya kita ketika beramal betul-betul hanya tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak menjadikan yang lainnya sebagai tujuan. Sekali lagi ketika kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala maka tujuan kita semata hanya mengharapkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala bukan yang lainnya. Naam. والأصل في هذا حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى والحديث في الصحيح. Kemudian dasar atau sumber masdar bahwasanya wajib bagi kita untuk mengikhlaskan segenap seluruh ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada hadis Umar, kata beliau, hadisnya sahih, redaksinya adalah innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amalan tergantung daripada niatnya. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Setiap kita akan dibalas berdasarkan atau sesuai dengan niat kita apa ketika mengerjakan sebuah amalan ibadah. Nah, يعني أن الأصل في جميع الأعمال يحاسب بها العبد عند ربه حسب نيته وإخلاصه. ولذلك الناس يتفاوتون في أعمالهم من جهة إخلاصهم لله تعالى. Allah. Maksudnya adalah bahwasanya kita semua akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibadah, amalan yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala berdasarkan kadar niat kita ketika melakukan amalan tersebut. Nah, dan semua kita akan dibalas berdasarkan niat kita apa ketika melakukan sebuah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Besar kecilnya pahala tergantung dari besar kecilnya keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin ikhlas, semakin besar ganjaran yang Allah siapkan. Semakin tidak ikhlas, maka semakin kecil, bahkan mungkin tidak mendapatkan pahala apapun dari amalan yang sudah kita capek mengerjakannya. Naam. Allah Ta'ala amarna bil ikhlas fi kitabih al-aziz faqal وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. فقال مخلصين. Dan sumber, sekali lagi dalil yang kedua, dan ini yang paling utama sebenarnya adalah Al-Quran, di mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk ikhlas dalam ibadah kita sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, dan manusia tidaklah diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali agar mereka ikhlas dalam menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang demikianlah agama yang lurus, agar mereka mendirikan salat, membayar zakat, ya, yang itulah agama, yang demikianlah agama yang lurus, kata Allah Subhanahu wa taala, atau sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala. Naam, Syekhana. Qala ta'ala ala lillahi ad-dinul khalis. Allah Subhanahu wa taala berfirman bahwasanya
ketahuilah bahwasanya hanya milik Allah lah agama yang ikhlas, agama yang khalis, agama yang lurus. Naam, Syekhana. وقال تعالى فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Barang siapa yang berharap perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala, berharap berjumpa dengan hari akhirat, dengan surga Allah Subhanahu wa taala, maka hendaknya dia beramal dengan amalan yang saleh. معناها من كان يطمع أن يلقى الله تعالى يوم القيامة في الجنة ويراه ويتمتع برؤيته فليعمل عملا صالحا. والمراد بالصالح هنا هو الخالص لوجه الله المتابع لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maksudnya adalah barang siapa yang ingin mengharap wajah Allah Subhanahu wa taala, ingin melihat wajah Allah Subhanahu wa taala di dalam surganya, maka hendaknya dia betul-betul mengikhlaskan ibadahnya semata-mata mengharapkan wajah Allah Subhanahu wa taala, tidak dia menginginkan dunia dan lain sebagainya ketika dia melakukan amalan ibadah tersebut. Dan juga dia harus melaksanakan ibadah tersebut sesuai dengan tuntunan yang telah dicontohkan oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam dalam amalan ibadah tersebut. Nah, Syekhana. معنى ذلك أن الذي يصلي ويصوم ويتصدق ويقرأ القرآن يجب عليه ألا يطمع في شيء من أمور الدنيا مدحا أو ثناء أو مالا أو جاها أو غير ذلك، وإنما يريد بذلك وجه الله سبحانه وتعالى. Ketika kita sholat, ketika kita bersedekah, ketika kita berzakat, ketika kita membaca Al-Quran, tilawah Al-Quran, maka hendaknya kita ketika melakukannya itu betul-betul hanya tamak akan wajah Allah Subhanahu wa taala, hanya betul-betul mengharap surganya. Kita tidak mengharapkan pujian ketika melakukan ibadah-ibadah tadi, ya. Kita tidak mengharapkan sum'ah, tidak menginginkan riya. Kalaupun riya hadir maka kita lawan agar kita betul-betul melaksanakan ibadah tersebut semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala, bukan yang lainnya. Sekali lagi, bukan mengharapkan pujian, tetapi betul-betul kita hanya mengharapkan pujian dari Allah Subhanahu wa taala, pahala dari Allah Subhanahu wa taala, rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Naam, Syekhana. ولذلك يجب على المسلم أن يخاف دائما من عدم الإخلاص، لأن عدم الإخلاص معناه عمله مردود عليه. الله أكبر. معناه عمله مردود عليه. والدليل الله أكبر. Makanya نعم. kita ketika melakukan ibadah itu takut kalau kita melakukannya itu enggak ikhlas. Takut kalau kita melakukan sebuah amalan ternyata amalan itu adalah riya, mengharapkan pujian, ingin dilihat orang, kemudian ingin dipuji oleh orang. Ya, sekali lagi, orang beriman yang keimanannya benar kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika dia beramal maka dia takut kalau amalan yang dia lakukan itu ternyata tidaklah ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Naam, Syekhana. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى قولوا لمن لم يخلص لا تتعب، لأن عملك هذا الذي تعبت في يعني أدائه كله مردود. والدليل كما جاء في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن الله تعالى قال أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. الله. هذا يدلك على خطورة الأمر. Ibnu Qayyim pernah berkata, ya, katakanlah kepada mereka yang tidak ikhlas dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, berhenti kalian beribadah. Jangan capek-capek, enggak usah capek-capek melakukan ibadah, ya. Karena amalan kalian tertolak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak akan menerima amalan yang dilakukan dengan penuh riya, dengan sum'ah, dengan ujub dan lain sebagainya. Yang Allah terima hanya amalan yang dilakukan secara ikhlas, semata-mata mengharapkan wajah dan ganjaran pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, hadis sahih, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku adalah zat yang paling kaya dari semua
zat-zat atau yang disekutukan dengannya Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang melakukan amalan ya yang dia tidak ikhlas ketika melakukan amalannya tersebut, maka aku akan meninggalkan amalan tersebut dan seseorang atau sekutu yang dia menyekutukan Allah Subhanahu wa taala ketika melakukan ibadah tersebut. Jadi sia-sia aja dia melakukan amalan soleh apabila amalan tersebut tidak ikhlas mengharapkan wajah dan ganjaran pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, وقال عليه الصلاة والسلام: رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش، ورب قائم حظه من Allah قيامه السهر والتعب. كل Allahu ذلك Akbar. يدل على أنه لم يخلص في عمله، فمع ذلك هو يعمل ويصوم ويتعب، ومع ذلك لا قيمة لصيامه، لا يقبل Allah. لا يقبل صيامه. فلنحذر من ذلك أشد الحذر. Allah Akbar. Nabi juga Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, berapa banyak orang berpuasa tapi dia tidak mendapatkan ganjaran apapun kecuali hanya dahaga, kecuali hanya lapar dan dahaga saja. Ya, kenapa bisa hanya mendapatkan lapar dan dahaga saja? Karena dia ketika berpuasa tidak ikhlas mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekali lagi sia-sia bagi mereka yang melakukan amalan tapi amalannya tidak ikhlas. Sia-sia bagi mereka yang melakukan amalan tapi amalannya dibangun atas dasar riya, sum'ah dan ujub dan lain sebagainya. Nah, إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم خاف الرياء على أصحابه وهم أفضل الناس وأفضل القرون، ومع ذلك قال: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. قالوا: وما الشرك الأصغر؟ قال: الرياء. فإذا كان Allah النبي صلى الله عليه وسلم خافه على أفضل الناس، فما بالك بما نحن؟ فينبغي Allah على كل مسلم أن يخاف منه. Allah Akbar. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sangat menakutkan riya menimpa para sahabatnya. Sebagaimana sabda beliau, sesungguhnya yang paling aku takutkan yang menimpa kalian adalah syirik kecil. Para sahabat bertanya, ya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, apakah kesyirikan kecil tersebut? Maka Nabi pun menjawab Sallallahu Alaihi Wasallam, syirik kecil itu adalah riya. Seseorang melakukan amalan tapi tujuannya adalah ingin dilihat orang, kemudian ingin mendapatkan pujian dari orang-orang yang telah melihatnya dalam melakukan ibadah tersebut. Kalau Nabi saja SAW takut terhadap sahabat-sahabatnya untuk melakukan riya, padahal mereka adalah sebaik-baiknya zaman, ya, manusia pilihan yang Allah tunjuk, yang Allah pilih untuk mendampingi perjuangan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, maka bagaimana dengan kita yang bukan sahabat, yang tidak dijamin surga oleh Allah Subhanahu wa taala? Sahabat dijamin surga, tapi bersama dengan itu Nabi takut mereka tertimpa riya, syirik kecil. Maka bagaimana dengan kita? Semoga Allah menjaga kita, semoga Allah Subhanahu wa taala mengikhlaskan semua ibadah-ibadah yang kita lakukan. Nah, الله إليك. نعم. وقال أيوه. يا أنا قال أيوه نعم. قال سفيان الثوري رحمه الله: ما أجد شيئا أشد علي من نيتي. فسئل عن ذلك قال: لأنها تتقلب علي. وقال عبد الله بن مبارك رحمه الله: رب عمل صغير. مرة أخرى يا أنا. نعم. مرة قال أخرى. سفيان طيب الثوري المصنف رحمه ماذا الله: قال؟ سفيان الثوري. ما أجد شيئا أشد علي من نيتي. فسئل آه. عن ذلك قال: لأنها تتقلب علي. نعم. فاليوم يكون مخلصا وبعد قليل يكون مرائيا، الله وهكذا. أكبر. طيب فلا أترجم هذا بد أولا. أن يراقب الواحد نفسه الله بين أكبر. حين وآخر. ماذا أردت بعملي؟ ما أردت بقولي؟ ما أردت بحركاتي؟ وهكذا. Allah Akbar. Imam Sufyan Ats-Tsauri berkata, bahwasanya tidak ada yang lebih sulit aku dapati kecuali niat, ya. Karena bisa jadi sekali lagi saking beratnya yang namanya keikhlasan, ya. Karena harus melawan riya, harus melawan sum'ah, harus melawan ujub, ya, harus melawan keinginan untuk dipuji orang ketika melakukan ibadah. Ya, hari ini mungkin bisa ikhlas, tapi besok Allahu a'lam. Hari ini enggak ikhlas, ya mungkin besok Allahu a'lam apakah ikhlas atau tidak lagi.
Jadi sekali lagi mohon kita betul-betul berharap meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala ikhlaskan kita dalam melakukan sebuah amalan ibadah. Nah, Syekhana. النفس بطبيعتها ضعيفة، تحب العاجلة، تحب المدح، تحب الثناء، تحب المال، تحب كذا، وذلك تقدمها كما قال تعالى: كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة، Allah تريدون شيئا تأكلونه الآن. لكن Allah المؤمن الحقيقي لا يريد ما عند الله. Allah. Dalam sebuah ayat Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahwasanya manusia itu sifatnya tergesa-gesa, ingin ajilah, ya, ingin segera mendapatkan balasan di dunia ini, ya, dan meninggalkan ajilah. Ajilah pengertiannya adalah akhirat, ya. Subhanallah. Makanya sekali lagi, makanya manusia itu ketika di hadapan niat, ya, sangat berat untuk melakukan amalan itu secara ikhlas semata-mata wajah Allah Subhanahu wa taala. Ibadah dia condong untuk mungkin ingin dipuji, ingin dilihat orang, ingin dikatai masya Allah amalannya luar biasa, ya. Padahal ajilah, ganjaran akhirat itu jauh lebih baik daripada al-ajilah, balasan di dunia yang berupa pujian orang, ya, penghargaan orang dan lain sebagainya. Nah, Syekhana. ولذلك مدح الله تعالى المؤمنين بقوله: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. ثم قال: إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكور. المخلص Allah دائما يريد الجزاء والشكور من الله تعالى، لا يريد من الخلق، وهذه علامة من علامات الإخلاص. Allahu Akbar. Ini ayat yang tadi beliau bacakan adalah alamat tanda betapa ikhlasnya seseorang ketika melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang tadi beliau bacakan, saya bacakan saja syahidnya agar betul-betul terekam bagi kita tentang pentingnya keikhlasan dalam beribadah, dalam infak khususnya kepada Allah Subhanahu wa taala. La nuridu minkum. Kami ketika bersedekah itu memberikan makan kepada kalian, la nuridu minkum, tidak ingin kepada kalian jazaa, balasan. Jangankan balasan, wala syukura, sekedar ucapan terima kasih saja kami tidak menginginkan itu, ya. Enggak usah berterima kasih kepada kami, ya, enggak usah memberikan balasan kepada kami, ya. Cukuplah Allah Subhanahu wa taala yang membalas kami karena itu yang kami inginkan, dan kami juga hanya menginginkan ucapan syukur, ya. Sekali lagi hanya menginginkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Syahid sekali lagi bahwasanya ketika mereka berinfak, ketika mereka bersedekah, ketika mereka memberikan makan, orang-orang ikhlas itu mengatakan atau ciri mereka adalah sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, la nuridu minkum jazaa'aw wala syukura. Kami tidak ingin mendapatkan balasan daripada kalian, wahai orang-orang yang kami telah beri makan, ya, wahai orang-orang yang telah kami berinfak kepada kalian, wala syukura, jangankan balasan, sekedar ucapan terima kasih kami tidak butuh. Nah, Syekhana, intahal waqt Syekhana. ما أدري أنت انتهى؟ انتهى Syekhana. ما أدري أنت. أيوة. أسألك أنت، انتهى الوقت؟ نواصل إن شاء الله يعني في الأسبوع القادم أو هكذا. بإذن يعني الله انتهى تعالى. الآن الوقت. ينتهي الوقت الآن شيخنا. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإياكم شيخنا، وصلى الله على محمد وعلى آله محمد.